nws kuj tsis poob tau npaum li ntawd tiam sis yus ho nroo tias poob tau, yus ho nroo tias kwv. Yog no, hais rau peb tias peb tsis ntshai kwv yog hais tias peb saib koj tib si yuav tseem ceeb, peb tsis ntshai kwv. Ib sim neej thiaj muaj ib zaug xwb, nco qab ntsoov hov. Ib sim neej thiaj muaj ib zaug xwb ces peb saib taus txoj kev sib yuav ua qhov tseem ceeb kawg nkaus rau hauv yus lub neej. Thiab zoo li uas peb kev sib yuav nws tseem ceeb heev, peb tib neeg Vajtswv txis peb los ua txij ua nkawm ces peb thiaj li muaj kev noj tshoob hauv ko. Zoo li hais tias lwm yam tsiaj, yog lawv sib sau los ua niam txiv lossis ua txij ua nkawm ces qhov ntawd lawv tsis muaj kev noj tshoob. Nim no peb saib tau hais tias peb tib neeg txoj kev sib yuav tseem ceeb heev. Txawm yog peb tsis paub Vajtswv los xij peem, peb twb paub saib taus qhov ntawd, peb twb muab txoj kev sib yuav ntawm yus tus me nyuam nkawm, ntawm yus ob tug me nyuam thiab ntawm yus ob niam txiv uas yus los sib yuav tshiab tshiab tseem ceeb heev kawg nkaus li. Yus tuam tsheb tej lub rooj tshoob loj loj, hu kwv tij zej zog, hu kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze tuaj nrog yus noj ua kev zoo siab. Qhov no xwb twb qhia tau hais tias tseem ceeb heev lawm yus thiaj li muaj qhov ntawd thiaj muaj lub rooj tshoob ntawd. Yog li no, yog ib tug ntseeg Vajtswv peb haj yam saib taus qhov ntawd tseem ceeb dua. Yog li no thov Vajtswv pab pub rau neb ob tug me nyuam kom neb zeem paub qhov ntawd thiab kom peb cov kwv tij sawv daws kom peb kuj zeem paub qhov ntawd thiab, kom peb saib taus txoj kev sib yuav ua ib qho tseem ceeb heev nyob rau hauv peb lub neej. Yog li ntawd peb mus rau qhov thib ob, tias yuav tsum ncaj ncees rau kev sib yuav. Yuav tsum ncaj ncees rau kev sib yuav. Raws li nqe Vaj Lug Kub ua tas peb nyeem dhau los lawm, mas peb yuav tsum ib leeg yuav tsum ncaj ncees rau ib leeg tiag tiag li. Nim no zoo li uas Beej thiab Suam neb ob tug, ces neb yog ob tug uas niam qhaib thiab txiv qhaib, neb ib tug yuav tsum ntseeg siab rau ib tug. Qhov kev ntseeg siab yog ib qho uas ncaj ncees. Kev ntseeg siab, ntseeg hais tias nim no yus tuaj qhaib Suam ua yus tus poj niam lawm, lossis Beej twb tuaj qhaib koj ua Beej tus poj niam lawm, ces Beej yog koj tus txiv qhaib, koj yog Beej tus niam qhaib. Yus ib tug ntseeg siab rau ib tug hais tias kuv tsis ntshai hais tias nim no peb ua kev cai qhaib tag, tej zaum peb tsis tau mus txog rau qib uas yuav, neb ob tug yuav los mus nyob ua txij ua nkawm ua ke. Tab sis tseem tshuav ib lub sij hawm uas peb tseem yuav tseg lub sij hawm uas npaj rau rooj tshoob, ces neb kuj tsis tau los nyob ua ke tab sis ib leeg yuav tsum ntseeg ib leeg siab hais tias, yus ntseeg siab hais tias tus niam qhaib lossis yus tus txiv qhaib ntawd nws yuav tsis xav siab, nws yuav tsis mus tham lwm tus. Ntseeg siab rau qhov hov, ntseeg siab tias qhov uas nws txais tos yus los mus ua kev cai qhaib no yog ib qho uas nws twb txaus siab rau yus, yus ntseeg siab rau qhov ntawd. Ib qho ntxiv thiab, yuav tsum ncaj ncees rau kev sib yuav yog tsis mloog lus xaiv. Tsis mloog lus xaiv. Thaum uas sib yuav tau lawm lauj no ces muaj ntau yam kev teeb meem tej zaum nws yuav tshwm sim tuaj, yuav hais li ub li no tuaj rau hauv uas yuav ob tug rooj tshoob, tab sis yuav tsum yog tsis txhob mloog, tsis txhob mloog luag tej lus uas hais sab nraud tuaj. Yog tej thaum peb ua kev cai qhaib muab tau tag li no, ces dhau mus tej zaum nws yuav muaj tus puav tias, o, niag Suam mas zoo li no ho, mas Beej mas ho zoo li no lauj. Tej ces thaum neb ib tug hnov cov lus xaiv no, no ces mus thim vos. Nyob rau Zab Laub twb muaj ib neeg tshoob li ntawd lawm, ua kev cai qhaib tag ces thiaj li hu rau xib hwb tias, xib hwb, nyob li no thim puas tau? Tsis tau na, ua cas neb vwm lawm cas? Twb ua kev cai qhaib tag tseem ho yuav thim thiab. Ces ua li ntawd ces tus ntxhais cia li raws ib tug vauv mus lawm. Tsis yog, tsis txhob ua li ntawd. Ib leeg yuav tsum ncaj ncees rau ib leeg tiag tiag thiaj li haum Vajtswv siab. Thiab qhov thib peb tuaj, vim Vajtswv yuav rau txim rau cov neeg uas ua txhaum kev nkauj kev nraug thiab kev nrog poj laug txiv. No yog Vajtswv yuav rau txim rau cov neeg uas ua txhaum kev nkauj kev nraug thiab kev nrog poj laug txiv, txhais tau hais tias tsis tham lwm tus qub hluas. Piv xam li ntawd, yav tag los Beej tseem yog tub hluas, Suam tseem yog ntxhais hluas, tej zaum neb muaj neb phooj ywg, neb muaj neb vam npej ntau, tab sis txij no mus ces neb yog niam qhaib txiv qhaib lawm, ces tsis tas yuav mus tham luag, tsis nrog luag sib hais lus los ntawm kev hlub lawm. Tham pib thwj li uas vam npej phooj ywg tau, tab sis tsuas dua li tias tham los mus ntawm txoj kev sib hlub tiam sis yus sib yuav dua mas tham li. Thiab tsis tham tus tsiaj no yog tsis nrhiav tus tsiaj. Raws li uas cov laus uas lawv thaum peb tseem nyob rau qaum teb mas lawv hais no lawv tias nim no lawv twb yog cov qi tsev lawm, nim no txog tsiab, txog tsiab peb yuav mus pov pob lawm, yuav tsum mus deb deb rau puag tim uas npaum laj nplej thiaj li tau hluas nkauj tham. Lawv hais ntawd lawm. Nim no tsis txhob xav txog cov uas hais tias yuav mus tham lwm tus tsiaj. Yus tsis txhob tham cov qub thiab txhob tham cov tshiab no yog. Nim no yus yog tus niam qhaib txiv qhaib, hais rau neb tus me nyuam kom peb paub hais tias tig los mus, neb yog niam qhaib txiv qhaib lawm. Vajtswv yuav rau txim rau cov neeg uas ua txhaum kev nkaum txim no li ntawd. Nim no yog tias tham xwb tej zaum yog tias tsis tau sib deev, tab sis Vajtswv txoj lus qhia tias Tswv Yexus hais meej hais tias yog koj saib ib tug poj niam, koj lub qhov muag ntsia pom hais tias koj lub siab ntshaw hais tias kom tau nrhiav ib tug poj niam ntawd twb thaum ib yam li koj tau nrhiav lawm. Yog ntawd, qhov uas nim no hais txog qhov uas deev lossis tias mus tham lwm tus tsis txhob kov kiag, thiaj li tau Vajtswv siab. Vajtswv thiaj yuav foom koob hmoov rau nej lub neej, Vajtswv thiaj foom koob hmoov rau nej txoj kev ua ke ua yaig. Thov Vajtswv pab pub rau nej es kom nej ua tau, npaj tau siab kom khov kho mus txog rau lub sij hawm neb rau hauv tiav, kom neb thiaj li ua tau ib cuab yig kom yog haum Vajtswv siab, raws li Vajtswv tus siab. Vajtswv tsaug, kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus ib qho lus li no, ntseeg Vajtswv txoj lus yuav txhawb neb lub zog thiab yuav pab rau peb cov tib ntseeg sawv daws, peb nkag siab rau Vajtswv txoj lus thiab. Peb ua Vajtswv tsaug lub sij hawm ntawm no, peb yuav los mus rau kev cai zeem neej zeem tsav. Zoo li yav tag los yus hu li cas, tab sis nim no ho yog hais tias ze dua lawm ces ho yuav hu kom haj yam ze thiab, lossis ho yuav hu li qub. Lub sij hawm ntawm no yog lub sij hawm uas hloov peb tag kis tom qab uas noj tshoob tag, es tsis txus tuaj los. Tsis paub peb cov Hmoob nej ib txhia nej puas muaj lub sij hawm peb tag kis noj tshoob tag no rov qab mus zeem? Muaj, nim no lub nruab kev cai qhaib no hloov lub ntawd lawm. Kev cai qhaib mas yog hloov lub peb tag kis tom qab lawm ntag. Nim no peb twb xub zeem ua ntej tsis yog hais tias noj tshoob tag es mam zeem. Raws li cov kev cai laus thaum ub lub no ces cia li nyiag luag ntxhais coj lawm, ces cia li noj tshoob tag, rov qab mus ces cia li noj tshoob tag ces peb tag kis tom qab mas rov qab tuaj, peb yuav hu li no. Tiam no lawm ces peb yog cov ntseeg Tswv Yexus lawm, peb zeem ua ntsej muag rab qo ntag. Yuav hu li cas txawm hu ntag, yog tub zeem ua ntej, tub hu ua ntej. Nim no peb yuav los rau kev cai sib zeem. Yog li no kuv yuav thov nug uas nej ob peb tug uas ua niam ua txiv. Kuv thov nug Beej koj, Beej koj puas npaj siab txhij hais tias koj yuav qhaib Su hais tias Suam los ua koj tus poj niam haib hnub no? Kuv thov nug ib leeg ntxiv, qhov uas koj tuaj haib Suam ua koj tus poj niam haib li no puas yog koj nyiam koj tiag lossis leej twg ntxhua koj yuam koj koj thiaj tuaj? Kuv nyiam kuv